Suav toog khawm koob dab tsov ntu peb. Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, zoo siab uas nej tseem tig rov qab los mus koom nrog rau kuv. Zaj uas kuv yuav coj los mus tham rau peb mloog ua ke hnub no, kuj yog kuv yuav rov qab los mus tham txuas ntxiv rau zaj Suav toog khawm koob dab tsov uas yog ntu peb lawm. Ntu no kuj yog ib ntu uas lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai heev li. Es cia kuv muab tham rau peb mloog ua ke thaum pib mus rau thaum xaus, seb ntu no nws ho yuav lom zem txaus ntshai thiab zoo mloog npaum li cas. Tom qab thaum uas Suav Toog tau tuaj mus ntsib Tooj Txhim, uas yog ib tug Moob Suav tuaj sab Suav teb tuaj ntawd, Tooj Txhim kuj tau los pab Suav Toog, qhia kom Suav Toog paub siv cov khawv koob dab tsov nyob rau Suav Toog lub cev, thiab tswj kom tau nws. Thaum kawg Suav Toog kuj ua tau lawm, tswj tau cov khawv koob dab tsov nyob rau Suav Toog lub cev, thiab paub siv cov khawv koob ntawd los pab Suav Toog tus kheej. Tab sis txoj hmoo ho tsis muaj thaum uas Suav Toog kawm tau paub tau thiab siv tau cov khawv koob ntawd lawm, Suav Toog niam ho raug ib co neeg phem muab tua tuag lawm. Ces tam sim no thiaj tshuav Suav Toog ib leeg lawm xwb. Suav Toog thiaj rov qab los mus nrog cov neeg nyob rau tim lub zos Tiaj Ntoo Ntsaus sab tim no. Ces Suav Toog kuj rov qab los mus nrog lawv nyob ua zej ua zos, nyob tau ib lub nyuag ntu. Ces Suav Toog kuj tham tham hluas nkauj nrhiav nrhiav seb puas muaj ib tug hluas nkauj twg nyiam Suav Toog, es yuav los mus nrog Suav Toog nyob ua Suav Toog lub neej. Tab sis mas Suav Toog nyob hauv lub zos hauv tham tham los ua cas tsis muaj tus twg kam tham Suav Toog thiab tsis muaj tus nyiam Suav Toog li. Vim tias Suav Toog yog ib tug tub ntsuag lawm xwb, tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv li. Ces cov neeg nyob rau hauv zos txawm tsis tshua nyiam Suav Toog, ces cov hluas nkauj nyob rau hauv yeej tsis muaj twg kam tham Suav Toog li. Ces Suav Toog nyob nyob rov qab los mus tau ib lub ntu tom qab no, Suav Toog saib saib ab zoo li nyob rau hauv lub zos hauv los tsis muaj qhov yuav mus ntxiv zoo ntxiv li lawm. Suav Toog thiaj xav xav thiab txiav txim siab tias, kav liam ces Suav Toog tawm ntawm lub zos ntawd mus, es mus nrhiav mus nrog ib co kwv tij nyob rau lwm lub zos, mus sib ntsib lub zos Hmoob qhov twg ces mus thov nrog lawv nyob qhov ntawd xwb. Ces Suav Toog thiaj tawm tuaj mus lawm. Ces thaum uas Suav Toog tawm taug kev tuaj mus, Suav Toog kuj khuam tau ib lub nyuag nab rau ib co nyuag khoom nyob rau hauv, thiab sia tau ib rab nyuag riam me me rau ntawm duav uas Suav Toog luag tawm tuaj mus. Ces Suav Toog txawm taug kev tawm hauv lub zos Tiaj Ntoo Ntsaus hauv tuaj mus, tuaj tuaj tau ib hnub ib hmos tsaus ntuj rau lawv ib lub nyuag roob, ces Suav Toog txawm los mus pw rau lub nyuag roob ntawd. Ces tag kis kaj ntug Suav Toog thiaj rov qab taug kev mus. Ces Suav Toog tuaj mus mus ib hnub ntxiv txog ntua rau thaj tsam 3 moos ntau yuav mus rau 4 moos ntawd, qab ntuj liab ploog ti npoo ntuj lawm. Ces Suav Toog txawm los mus txog rau ib sab kwj ha, ces muaj nyuag dej ntws ntshiab si pub pem kaum hav pem los mus rau nram kwj deg nram u lawm. Ces Suav Toog txawm los mus so rau hauv nyuag kwj deg hauv ces los mus ntxuav muag thiab haus dej me ntsis kom muaj zog tso mam rov qab mus. Ces saib ib thaj tsam ntawd ab ua cas zoo li muaj muaj neev taw tib neeg nyob rau ib pawg lug ib thaj tsam ntawd. Ces Suav Toog thiaj xav tias tej zaum ntshe ze zos lawm, los tej zaum ntshe yuav muaj zos nyob rau ib thaj tsam no lawm. Ces Suav Toog kuj siab loj zog thiab kuj zoo siab tias yuav ntsib neeg lawm. Ces Suav Toog txawm ntxuav muag tag, haus dej tag me ntsis muaj zog, ces Suav Toog txawm taug kev yuav nce ntawm kwj deg ntawd tuaj mus rau sab saum roob, es seb puas pom zos nyob rau qhov twg. Ces thaum uas Suav Toog tab tom yuav taug kev nce ntawd tuaj mus xwb ces twb mus rau yav 5 moos ntawd lawm. Ua cas Suav Toog tawm dhau plaws ntawm kwj ha ntawd rau pem toj pem no xwb, no tib lub suab dab tsi quaj txias ziag rau pem ib sab nyuag roob tsua pem tuaj ntag. Suav Toog txawm ib nyuag tsa taub hau mus saib ua cas pom tib tug txiv thais liab dub nciab nyob rau pem ib lub nyuag ntsis ntoo qhuav qhuav, zoo li cov niag ntoo tuag taw es tshuav tib lub nyuag ntsis qhuav qhuav yeej tsis muaj nplooj nyob rau puag saud lawm. Zaum tib thooj dub nciab rau puag saud ntag, ntsia tuaj mus rau Suav Toog. Ces Suav Toog kuj xav hais tias tej zaum yog liab thiab yog ntawv xwb, ces Suav Toog txawm ua twj ywm lawm. Ces Suav Toog txawm nce nce los mus txog ntua rau saum caj roob siab zog. Suav Toog thiaj xav xav rau ub rau no, xav xav los mus txog rau puag nram ib nyuag qho, ua cas nyob rau nram ib lub kwj ha puag nrad txawm muaj ib nyuag zos Hmoob nyob rau nrad ntag. Ces yeej pom neeg khiav zom zaws rau puag pem nram hav pem toj nram hav li. Ces Suav Toog txawm ib nyuag zoo siab zog lawm, Ces muaj zos lawm ces ntshe hmo no Suav Toog yuav tsis tau pw hav zoov, es Suav Toog yuav mus rau tim lub zos tid mus thov mus nrog lawv pw tid. Tab sis nyob ntawm lub roob ntawm lub yeej caj roob uas ntawm Suav Toog sawv ntsia tuaj mus rau tim lub zos Hmoob tid, mas thaum koj ntsia no mas kuj zoo li tsis deb pes tsawg, tab sis thaum koj mus ces nws ua kwj ha ua roob ua hav, ces koj yuav tau nqis ib lub kwj ha ces ntab pheej lem rau ub rau no, thiab ua ua hav zoov ces mus ces kuj deb tsawg thiab. Ces Suav Toog txawm nqis saum lub caj roob saud nqis los mus, ces tau taug kev nqis los mus txog ntua rau puag nram ib lub kwj ha, mloog zoo zoo ua cas lub suab uas pheej quaj quaj saum lub caj roob saud uas Suav Toog los mus nres saud es ntsia pom tib tus txiv thais liab saud, ua cas lub suab saud yeej quaj quaj saud tuaj yeej tsis ntsiag li ntag. Ces Suav Toog kuj tsis quav ntsej thiab, ces Suav Toog txawm nrawm nroos dhau plaws kwj ha ntawd rau puag pem toj pem, ces taug taug kev los mus tshwm plaws rau puag tom ntug zos lawm. Ces Suav Toog los mus ces kuj deb tsawg ntshe thaj tsam li ntawm 2 xuab moos kev ntau thiab nawb, Suav Toog mam li los mus tshwm rau ntawm lub ntug zos ntawd. Ces thaum uas Suav Toog los mus tshwm rau nram qab zos nrad, ces kuj tsis tau tsaus ntuj thiab, nyuam qhuav thaj tsam yuav mus rau yav 6 moos ntawd yeej tseem pom kev zem zuag thiab. Ua cas zoo li zos ntawd yeej tsis muaj ib tug neeg tawm tuaj mus khiav ua si sab nraum no li ne. Thaum Suav Toog nyob rau saum lub caj roob saud ntsia tuaj mus zoo li twb pom neeg khiav rau pem rau nrad thiab sav. Ua cas Suav Toog los mus tshwm plaws rau ntawd xwb es lub zos ntawd ntsiag to, zoo li yeej tsis muaj ib tug neeg nyob rau hauv zos li lawm. Ces Suav Toog txawm los mus xauj xauj ib lub tsev dhau rau ib lub tsev, xauj xauj los mus txog ntua rau ntawm ib lub nyuag tsev, ces ua cas txawm pom ib tug neeg laus laus tawm hauv lub nyuag tsev hauv tuaj mus. Ces txawm ntsia tuaj mus rau Suav Toog, saib saib qib tug qhov muag yeej tsis ntsais tuaj mus rau Suav Toog lawm. Ces thaum no Suav Toog thiaj nrawm nroos mus rau pem tus laus pem, ces txawm mus nug tus laus ntawd tias ua cas twb tsis tau tsaus ntuj thiab ua cas nej lub zos no zoo li tsis muaj ib tug neeg tawm tuaj mus ua si nraum zoov no li, thiab me nyuam yaus tsis muaj li los ua cas es nej lub zos no yuav ntsiag to xwb. Ces tus laus txawm saib saib Suav Toog, ko taw tuaj mus ti saum taub hau saib saib, ab, ua cas yog tib neeg tiag tiag lauj. Ces tus laus ntawd thiaj rub kiag Suav Toog tes, ces nkag kiag mus rau hauv tus laus lub tsev tag nrho. Ces tus laus ntawd mam li hais rau Suav Toog tias, Ub, me tub, koj nyob rau qhov twg tuaj ces koj tuaj mus tshwm rau ntawm no? Ces Suav Toog thiaj li qhia tias, Ub, yawm txiv, kuv nyob rau ib nyuag zos deb deb rau puag sab puag tom ub lawm, kam tuaj li ib hnub ib hmo, hnub no twb hnub thib ob kuv mam tuaj mus txog rau ntawm nej lub zos no. Kuv yuav tuaj mus nrhiav seb puas muaj zos Hmoob es kuv tuaj mus nrog nej nyob, tuaj mus zeem kwv zeem tij, tuaj mus nrog nej nyob. Ces kuv txawm tuaj mus tshwm rau ntawm nej lub zos no. Tab sis ua cas thaum kuv tuaj mus tshwm rau nej lub zos no, kuv nyob rau saum caj roob ntsia tuaj mus rau hauv no yeej pom neeg thiab na. Ua cas kuv nqis kiag los mus txog rau hauv no nej lub zos no yuav ntsiag to, cuag li yeej tsis muaj ib tug neeg nyob li lawm. Ces tus laus ntawd thiaj li hais kiag rau Suav Toog tias, Me tub na, peb lub zos no mas li ntawm ib lub hlis ua ntej no mas peb yeej nyob tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tab sis nyuam qhuav thaj tsam li ntawm 20 tawm hnub los no xwb ces ua cas zoo li txawm muaj ib tug dab tsi pheej los mus coj peb cov neeg nyob hauv zos no. Ces yav nruab hnub ces peb kuj tawm tuaj mus dhia ua si, thaum hnub tsis tau poob ntawd ces sawv daws kuj tawm tuaj mus rau pem rau nrad, tej me nyuam yaus kuj tawm tuaj mus ua si pawg pes lug kuj tsis ua dab tsi thiab. Tab sis mas txog ntua rau thaum lub hnub qaij nroog yuav poob rau tim npoo ntuj tid lawm, ces sawv daws yuav tsum tau los mus nyob hauv nyob vaj nyob tsev, muab tej qaib tej npua lawv los mus kaw kom tag. Tsis li ntawd ces cov neeg uas nyob rau sab nraud ces cia li mob nthawv nthav ces cia li tuag li na. Ces peb yeej tsis paub tias xyov li dab tsi li. Ces ntuj teb tag hmo ces peb yeej hnov tib lub me suab dab tsi mas quaj txias zias puag tim lub caj roob puag tim sab roob tsuas tid tuaj. Ces thaum no Suav Toog txawm xav xav, Ab, ntshe tsam yog txiv thais liab uas pem tas Suav Toog tuaj mus, Suav Toog tuaj mus ntsib tid pob. Ces Suav Toog txawm xav li ntawd. Ces tus txiv neej laus ntawd txawm hais rau Suav Toog tias, Nyuam qhuav peb hnub tag los ntawd kiag xwb ntag nawb, ces txawm muaj ib tus ntxhais txog ntua rau yav 6 moos ntawd lawm, ces sawv daws twb muab qhov rooj kaw tag, ces twb coj tej poj niam me nyuam los tso hauv tsev tag lawm. Ces tus ntxhais ntawd txawm tawm ib leeg tuaj mus nqa dej puag nram lub kwj ha nrad, yuav nqa dej los mus siv no mas. Ces nws txawm tawm tuaj mus ces thaum no ces twb pib tsaus ntuj tsawv tsawv lawm. Ces nws txawm tawm tuaj mus ces dhau plaws ntawm ntug zos nrad rau nram toj nrad, ntshe tsis deb pes tsawg thiab nawb. Ces lawv cov nyob rau pem zos pem no, ces hnov tib lub suab dab tsi nrov poog rau nrad cov niag hav zoov cov niag ntoo nrad ces lawv nyob pem no ces hnov zoo li cua hlob hlob ho tej ceg ntoo nrad ces yeej poob pig poog poog rau pem nrad tuaj xwb. Ces lawv yeej tsis tau luag mus saib ces lawv sawv daws yeej xav zoj tias zaum no ces tus ntxhais nrad ces ntshe yeej tsis dim li lawm. Ces ib pliag zoj tos tos sawv daws tos tos lig tsawv ntev loo yeej tsis pom tus ntxhais rov qab los mus li lauj. Ces thaum no ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv lawv sawv daws yeej tsis muaj leej twg tau luag yuav mus saib li na. Ces lawv cia nyob twj ywm pw ib hmos tag kis kaj ntug, twb pom pom kev lub hnub twb tawm siab siab thaj tsam 9 moos 10 moos ntawd lawm. Ces tus ntxhais niam thiab txiv mam tuaj mus hais ib co kwv tij sawv daws khov kho ces lawv mam tuaj mus saib. Ces lawv tuaj mus txog rau nrad ua cas yeej tsis pom dab tsi li, pom tus ntxhais li raj xyoob uas kwv dej poob rau ntawm ib sab ntawd xwb, ho yeej tsis pom dab tsi li, hav zoov nuj txeeg xwb. Ces lawv yeej nrhiav tsis tau tus ntxhais ntawd, yeej tsis paub tias xyov ua cas rau tus ntxhais ntawd li lawm. Ces thaum uas tus laus no hais li no tag nrho rau Suav Toog, ces Suav Toog txawm xav zoj tias, Au, yog tus sim zeej dab tsi ne, ua cas yuav ua heev tag npaum li? Suav Toog thiaj nug tus laus ntawd tias, Nej puas tau ntsib puas tau pom hais tias tus ntawd yog tus sim zeej dab tsi, ua cas yuav ua heev tag npaum li ntawd? Ces tus laus kuj tias tsis paub li nawb. Ib txwm peb lub zos no mas yeej tsis tau muaj tej yam zoo li no li. Xyov yog ua cas nyob nyob xyoo no cia li muaj tej teeb meem zoo li no tshwm sim rau peb lub zos. Xyov tej xeeb teb xeeb chaw dab teb dab chaw dab hav zoov tsis txaus siab es muaj neeg nyob peb lub zos no mus ua txhaum los yog ua cas, yeej tsis paub li. Kuv yeej hu tag nrho cov txiv tsev uas nyob rau peb lub zos no tuaj nug tag hais tias puas tau muaj leej twg mus ua txhaum tej xeeb teb xeeb chaw dab tim tswv, puas tau muaj leej twg tej poj niam me nyuam mus ua tej yam tsis zoo rau puag tim tej hav zoov tim tej liaj tej teb li. Yeej nug sawv daws, tab sis mus yeej tsis tau muaj leej twg mus ua li cas li. Ces thaum no ces yeej tsis paub li. Ces nyob nyob ces cia muaj tej teeb meem zoo li no los tshwm sim rau peb lub zos no xwb. Ces peb yeej tsis tau luag yuav tawm tuaj mus rau yav tsaus ntuj no li lawm, thiab yeej tsis tau luag yuav mus pw tom teb ib ob leeg li nawb. Ces tus laus no txawm hais li no tag rau Suav Toog, ces Suav Toog txawm xav twb ywm ib nyuag pliag zoj, ces Suav Toog thiaj tsam ncauj hais rau tus laus ntawd tias, Ces kuv sim pab nej seb puas tau, tab sis mas yog tias kuv pab tau nej lawm, es cia thov kuv nrog nej nyob rau nej lub zos no, vim tias kuv tsis muaj chaw mus lawm thiab. Es tias nej kav no ces cia kuv sim mus pab seb kuv tua puas tau tus sim zeej ntawd, seb tus sim zeej ntawd ho yog dab tsi. Es tias kuv pab tau nej ces thov nej sawv daws tuaj pab ua ib lub tsev rau kuv thiab nrhiav ib qho av rau kuv xwb es kuv nrog nej nyob rau nej lub zos no xwb. Ces Suav Toog txawm hais li ntawd tag nrho rau tus laus ntawd, ces tus laus ntawd thiaj li hais rau Suav Toog tias, Me tub, tias koj pab tau peb xwb no mas, lub vaj lub tsev thiab av nyob xwb mas tsis txhawj li na. Peb mas sawv daws kuv mam hu cov hluas cov txiv tsev sawv daws tuaj pab koj, mas tuaj ua kom tau ib lub tsev rau koj xwb xwb li ntag. Tab sis mas qhov teeb meem ces tsuas yog tias seb koj pab puas tau peb xwb. Vim tias peb lub zos no raug teeb meem los mus tau ib lub hlis ntau no lawm, ces peb yeej mus tsis tau tom tej teb, yeej mus nrhiav tsis tau noj tsis tau haus tim tej hav zoov li, ces peb sawv daws yeej pib tshaib plab zuj zus li lawm. Txawm hais li no tag nrho rau Suav Toog, ces Suav Toog thiaj hais rov qab rau tus laus ntawd tias, Tau kawg na, ces kuv sim pab nej xwb, nyaj yuav tau txhob txhawj. Suav Toog thiaj rov qab hais rau tus laus ntawd tias, Kuv yuav thov ob tug hluas nrog kuv ua luag mus. Tag kis txog ntua rau yav 4 moos, thaum lub hnub qaij nroog liab ploog tim npoo ntuj tid, koj nrhiav kom tau ob tug hluas khov kho cov neeg uas siab tawv tawv nrog kuv mus, ces peb mus sim mus saib seb tus ntawd ho sim zeej dab tsi. Yog tias ntxim kuv pab tau no kuv yuav ua kom tag, kom kawg kuv lub tswv yim, seb ho puas yuav pab tau nej lub zos no. Ces Suav Toog txawm hais li ntawd tag nrho rau tus laus ntawd. Ces hmo ntawd ces tus laus ntawd txawm pua chaw kho chaw rau ntawm tus laus lub tsev, ces kom Suav Toog nrog tus laus so ntawd ib hmos. Ces tag kis kaj ntug, ces thaum qaib qua qua sawv ntxov ntawd, ces yeej tsis muaj leej twg tau luag yuav tawm tuaj mus rau nraum zoov sawv ntxov li na. Lawv sawv daws yeej kaw qhov rooj ti txog ntua rau yav 7 moos ntau yuav mus rau 8 moos ntawd lawm, pom pom kev thiab lub hnub twb tawm lawm. Ces lawv sawv daws mam tawm tuaj mus pub qaib pub os, tawm tuaj mus rau pem rau nrad hauv lawv lub zos hauv tag nrho. Ces thaum no, ces tus laus nyob rau hauv zos hauv, hauv lub tsev ntawd thiaj mus nrhiav tau ob tug hluas khov kho tuaj mus rau Suav Toog, ob tug no tias yuav nrog koj mus. Ces Suav Toog thiaj saib saib, ab, ob tug hluas no kuj yog cov neeg uas loj siab, thiab siab tawv ntxim yuav siab tawv lawm. Zuag Toog thiaj hais kiag rau ob tug hluas ntawd tias, Kom ib pliag zoj thaj tsam yav 3 moos ntau yuav mus rau yav 4 moos ntawd, ces neb npaj ib leeg ib rab neev nawb, seb neb puas muaj cov neev uas cov neev xub uas muaj tshuaj ntawd. Yog muaj ces npaj ib leeg rab neev es nrog kuv peb mus. Zuag Toog txawm hais li ntawd tag nrho rau ob tug hluas ntawd. Ces ob tug hluas ntawd thiaj rov qab mus kiag rau pem nyias mus nyias tsev lawm. Ces thiaj li mus npaj tsuj tsuag ib leeg ib rab neev tag nrho. Ces kuj npaj tau ib co xub xub muaj cov tshuaj zoo plees rau. Mas cov xub tshuaj no mas yog tias koj tua raug tsiaj, tsis hais tsiaj loj tsiaj me li, koj tua ib nyuag mus tshiav kom tshiav raug cov nqaij los ntshav xwb ces ib pliag zoj ces tus tsiaj ntawd yeej tsum tuag xwb xwb li ntawd na. Ces thaum no ob tug hluas thiaj npaj tsuag tau ib leeg rab neev tag nrho thiab npaj tau xub xub zoo zoo lawm. Ces txawm nyob tos tos txog ntua rau yav 3 moos ntau twb yuav mus rau yav 4 moos ntawd lawm, ces ob tug hluas ntawd thiaj ncaj qha tuaj mus rau nram Suav Toog nram tus laus nram lub tsev. Ces Suav Toog thiaj li hais kiag rau ob tug hluas ntawd kom ob tug hluas ntawd nkag los mus rau hauv no es Suav Toog nrog nkawd tham me ntsis tso. Ces kom cov neeg uas nyob rau hauv tus laus ntawd lub tsev tawm kom tag nrho na, tsis pub tus nyob rau hauv li. Tawm tag nrho ntawd, ces thaum no ces Suav Toog thiaj kom ob tug hluas ntawd muab ob tug hluas ntawd cov xub neev los rau Suav Toog. Ces Suav Toog txawm coj los saib saib tag nrho. Ces Suav Toog thiaj tshuab tag nrho ob peb zaj nyuag khawv koob tag nrho rau nkawd cov nyuag xub neev ntawd. Mas thaum no mas thaum uas Suav Toog tuaj mus ntsib Tooj Txhim yog tus Hmoob Suav ntawd, ces Tooj Txhim yeej qhia Suav Toog txog cov khawv koob dab tsov ntawd, es Suav Toog yeej tswj tau cov khawv koob dab tsov ntawd tag lawm, thiab Tooj Txhim yeej qhia tau ib co khawv koob uas yuav los pab ntxiv rau Suav Toog thiab na. Ces Suav Toog kuj kawm tau ob peb zaj khawv koob ntxiv thiab. Ces Suav Toog thiaj tshuab tsuj tsuag tag nrho ob peb zaj khawv koob rau nkawd cov niag xub ntawd tag nrho. Ces Suav Toog txawm hais rau ob tug hluas ntawd tias, Ib pliag zoj peb mus no mas kuv yuav coj neb mus txog rau ib nyuag qho, ces neb saib seb tsob ntoo twg siab ces neb ob leeg nce mus nyob rau ib tsob xwb na, tsis pub ib leeg nyob ib tsob, neb ob leeg nce mus nyob rau ib tsob ntag. Ces neb yuav pom ib tug mas yog ib tug txiv thais liab, yog txiv liab loj dub loj loj ntawd ntag na. Ib tug ces yog tus tsov nplooj suab uas yog cov tsov loj loj txaij zeeg ntawd uas sib ntaus sib ntsuas zog. Ces thaum neb pom ces tus tsov ntawd ces yog kuv ntag na. Ho tus txiv thais liab ntawd ces yog tus los mus noj nej cov neeg, los mus coj coj nej cov neeg hauv lub zos no ntag. Ces thaum neb pom neb saib yog ntxim li tus tsov tuaj sab saud thiab nws yuav yeej lawm, ces neb tsis pab los tsis ua cas lawm. Tab sis yog neb saib zoj, yog tias tus tsov lub zog tsis loj cuag tus txiv thais liab ntawd, tus tsov pheej tuaj sab hauv qab xwb, ces kom neb tua tus liab, tus txiv thais liab ntawd na. Suav Toog txawm hais li no tag nrho rau ob tug hluas ntawd. Ces ob tug hluas ntawd thiaj li tias ua li. Ces Suav Toog thiab ob tug hluas ntawd txawm npaj tsuj tsuag lawv cov khoom ntawd tag nrho ces lawv tawm tuaj mus na. Ces thaum lawv tawm tuaj mus ntawd ces Suav Toog thiaj li hais kiag rau tus laus ntawd tias, kom hais cov neeg nyob rau hauv nej lub zos no, txwv tsis pub ib tug neeg tawm tuaj mus dhau nram ntug zos ntawm no tuaj mus rau tim sab tim no li na. Txwv tu nrho tsis pub ib tug tuaj li. Yog tias txawm muaj ib tug neeg twg tuaj xwb thiab, ces tus ntawd ces peb yeej tua kom tuag xwb na, peb tsis tso dim rov qab los mus rau tim zos tim no li lawm. Txwv tu nrho pub peb peb leeg no tawm tuaj mus xwb. Ces koj saib zoo zoo na, thiab hais zoo zoo rau sawv daws. Ces txawm hais li no tag nrho rau lawv. Ces tus laus ntawd thiaj li mus hais qhia tsuag tag nrho thoob plaws lub zos ntawd, txwv tsis pub ib tug neeg tawm tuaj mus dhau lawv lub zos ntawd rau tim lub ntug zoov tid, kom sawv daws cia li coj poj niam me nyuam nkag mus nyob rau tsev kom tag, muab qhov rooj kaw zoo zoo tsis pub tawm li. Ces thaum no Suav Toog nrog rau ob tug hluas ntawd, lawv sawv daws peb leeg thiaj taug kev tawm tuaj mus. Ces lawv taug kev tuaj mus thaj tsam li ntawm 1 xuab moos ntau, ces tuaj mus tshwm plaws rau ntawm ib sab nyuag roob uas yuav nce mus rau saum lub ncav roob uas thaum Suav Toog tuaj mus txog ntawd es Suav Toog pom niag txiv thais liab nyob rau saum sab nyuag roob tsuas saud na. Ces Suav Toog thiaj tias kom lawv nce mus rau saum toj ntxiv tso. Ces lawv sawv daws thiaj nce mus nto kiag rau saum lub ncav roob saud, ntsia ntsoov tuaj mus rau tim sab nyuag roob tsuas sab tid, ua cas ho tsis pom tus txiv thais liab tid lawm. Ces Suav Toog thiaj li xam tsuag tsuag ib thaj tsam ntawd, ces txawm muaj ib tsob ntoo loj tsawv tsawv ntshe txaus thaj tsam li ob tug txiv neej sib khaws, mas thiaj yuav tuav tag tus ntoo ntawd na. Ces Suav Toog thiaj kom ob tug hluas ntawd nce mus rau saum tsob ntoo saud, ces nce mus kom siab tsawv tsawv rau puag saud ntag. Ces ob tug hluas ntawd thiaj nce nrawm nroos nrawm nroos ti nkaus rau puag saum yog ntaj ntoo ntsia siab thaj tsam ntawm peb lub trum tsev rau puag saud lawm. Ces thaum no ces ob tug hluas nce mus nto kiag rau sab saud xwb lauj. Ua cas tuag nco xwb, tam sim no tib lub suab dab tsi quaj twb lub me suab mas txi zias tim sab yog roob tsuas tim tuaj lauj, yeej mloog tsis tau tias suab dab tsi na. Ces ob niag hluas nyob saum no ces siab siab ces txawm ntsia ntsoov tuaj mus rau tim sab yog roob tsuas tid, ntsia ntsoov tuaj mus rau tim lub yog ntsis ntoo qhuav tid ntag. Ua cas txawm pom tib tug txiv thais liab nrub nciab txawm txais ntoo hauv qab tuaj mus tshwm plaws rau saum lub yog ntsis ntoo qhuav saud lawm. Ho tig zaum txawb pais tig ntsia ntsia tuaj mus rau tim nkawd. Ub, zoo li txiv thais liab tid yeej pom ob niag hluas ntawd nyob rau saum tsob niag ntoo saud thiab lauj. Ces thaum no ces ob niag hluas saud twb pib ntshai lawm lauj. Mas thaum no mas Suav Toog tuaj no mas, Suav Toog twb ua ib co khawv koob nti Suav Toog tus kheej npees Suav Toog tus kheej lawm. Ces tus txiv thais liab ntawd ces tsis pom los yog tus dab ntawd twb tsis pom Suav Toog lauj. Ces thaum no ob tug nyuag hluas uas nrog Suav Toog tuaj ntawd es nce mus rau saum tsob niag ntoo saud, ces ntshai thiab ces yeej ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tim lub niag ntsis ntoo qhuav tim sab roob tsuas tid. Ces ntsia ntsoov tuaj mus rau tim niag txiv thais liab tid ntag. Ces ntshai ntshai ces yeej tsis nco qab ntsia los rau hauv qab ntoo no, saib seb Suav Toog mus rau qhov twg los Suav Toog ua li cas li lawm. Ces Suav Toog txawm xam xam saib ob niag hluas ntawd nce mus rau saud tau lauj. Ces Suav Toog thiaj nkag hnav mus rau pem qaum kev pem ces txawm ua yog koog hav fab, ua ib cov ntsuag ntoo loj ca npab noj ncej puab ntau rau pem. Ces Suav Toog nkag kiag mus rau pem, ces dhau plaws mus rau pem cov no qaum ntoo pem nyooj lawg peb suab xwb ua cas tshwm plaws tib tug txiv tsov nplooj suab txaij zeeg ho loj tsis loj lauj, nyooj lawg hauv qab no tuaj mus ntag. Ces thaum no lub suab tsov nyooj lawg ua nws nqaj to hauv qab tuaj mus ces ob tug hluas saud mas nyo taub hau los mus saib hauv qab ua cas tib tug txiv tsov mas loj tsis loj ho taub hau kheej lam hauv qab no tuaj ntag lauj. Ces thaum no ces ob tug hluas ntshai thiab lauj, ces ib tug tab tom taw kiag nees yuav tua tus tsov hauv qab no ntag. Ces ib tug mas cheem kiag tus hluas ntawd tias, Ub, txhob tua mas, pem tas peb yuav tuaj ntawd Suav Toog twb hais rau wb hais tias tus tsov no mas yog Suav Toog no sav, tsam yog Suav Toog lawm, txhob tua, txhob tua. Ces nkawd mam xav tau tias, Ub, tsam yog Suav Toog. Ces nkawd txawm ua twj ywm lawm ces ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tim niag txiv thais liab rau puag tid lawm. Ces twb pliag zoj ntawd ces ua cas no tus tsov hauv qab nyooj lawg ob peb suab hauv xwb ces nkag hnav mus rau sab pem cov niag hav fab pem ces ncaj qha nyooj lawg mus rau puag pem sab roob tsuas puag pem ua lauj. Ces ib nyuag pliag zoj thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this xwb lauj, ua cas ob tug hluas no no nyooj lawg tib lub suab tsov mas txaus ntshai tsis txaus ntshai puag pem qab, puag pem qab lub roob tsuas pem tuaj lawm ntag. Ces thaum no ces nkawd ntsia mus ces ua cas pom tus txiv thais liab saud txais txais yuav nqis los rau hauv qab hauv no thiab lauj. Zoo li txais txais pom niag tsov lawm txais txais los rau hauv qab no ntag. Ces tus txiv thais liab ntawd ces txawm txais txais puag pauj puag pauj los ti ploj kiag rau hauv qab no ces nkawd txawm ntsia tsis pom lawm. Ces tos nkawd nco xwb ces ua cas hnov suab mas vij vij voog voog puag pem lub kaum roob pem, sab roob tsuas pem tuaj lauj. Yeej tsis paub xyov yog suab dab tsi li lauj. Hnov suab tsov mas nyooj lawg cov txiv tsov laus laus es pheej sib tog sib tom es koj ngoog kuv ngoog koj xwb ntag lauj. Ces pheej hnov tib lub me suab sib tom sib ntaus ntawd mas yeej mloog tsis tau tias yog suab dab tsi li. Ces twb pliag zoj ces zoo li cov niag ntsis ntoo pem ces co zom zaws zom zaws ces zoo li lub suab ntawd ces ncaj qha nqis los rau puag nram no. Ces ib nyuag pliag zoj thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this xwb ua cas hnov tib lub suab tsov quaj tib suab dab mloog los mus zej zog rau puag nram no lauj. Zoo li tus txiv thais liab ntawd tuaj sab saud ces muab niag tsov ntawd tom ces niag tsov ntawd quaj ntag. Ces thaum no ces nkawd nyob pem no nyob saum tsob niag ntoo saud, xauj xauj mus ua cas tos nco xwb pom tib tus txiv thais liab nrub nciab tuaj tib tug twg mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, thiab tib tug txiv tsov txaij zeeg sib tom lauj, tab tom sib ntshua zog ntag. Ces twb pliag zoj tus txiv tsov ntawd tuaj kiag sab hauv, twb pliag zoj tus txiv liab ntawd tuaj kiag sab saud thiab ntag. Ces nkawd saib saib, ua cas zoo li tus tsov ntawd yeej me zog tus txiv thais liab ntawd lawm. Ces tus txiv thais liab pheej muab tus tsov fiav tuaj rau hauv qab xwb. Thiab nkawd txawm ntsia mus rau ntawm tus txiv thais liab ntawd ib sab ntsej muag, ua cas muaj ib tsom muaj tsis zoo yam ntsej muag tib neeg thiab lauj. Tib tug mas tsis zoo yam cov txiv thais liab uas yog cov liab hav zoov liab qus ntawd lauj. Tib tug mas txawv txawv tas zog ces tsuas hnov koj mloog kuv mloog koj xwb ces los mus ze zog ze zog nram no lauj. Ces nkawd saib saib ua cas zoo li tus tsov pheej tuaj sab hauv qab nkaus xwb lauj. Ces thaum no ces ib tug hluas ntawd thiaj hais kiag rau ib tug hluas tias, Zuag Tooj twb hais rau wb tias yog tias saib tus tsov tuaj hauv qab ntau xwb ces kom wb cia li tua no. Ces nkawd thiaj li nta neev tsuag tsuag tag nrho ces tsov qoos thaum tab tom ob tug ntawd tab tom los mus ze zog ze zog rau nram no lauj. Ces nkawd thiaj tso qoob qoob ces thaum uas tus txiv thais liab ntawd muab niag tsov thawb ntiag tuaj kiag sab hauv ces tus txiv thais liab tuaj kiag sab saud ces tig nram qaum tuaj rau nram nkawd lauj. Ces nkawd nyob siab saum no ces nkawd yeej tso qoob qoob ces nyem thoob txhij ob xub xub neev mus ces nrov tawj mus ces ntsia kiag rau saum niag txiv thais liab caj qaum ces hnov tus txiv thais liab ntawd quaj tib suab nrov mlaug xwb ces yeej tsis paub tias suab dab tsi li lauj. Ces pom tus txiv thais liab ntawd tso plhuav tus txiv tsov ces zoo li txais ntoo ces tej ntoo ntawd ces qaug zom zaws rau pem sab roob tsuas puag pem ua lawm xwb. Ho tus tsov, tus txiv tsov ntawd ces zoo li sab sab ces sawv los mus nyob ob peb suab ces twb tsis muaj zog yuav raws tus txiv thais liab ntawd rau puag pem ua thiab lauj. Ces txawm sawv los mus co co taub hau ntawd ces nkag rov qab los rau puag nram no. Ces nkawd yeej mloog ces yeej hnov twb lub suab nyooj lawg ho ntsi ntsaj zoo li mob mob ces los mus rau puag nram no. Ces txawm los mus ploj ntais rau ib koog hav fab ces nkawd nyob siab siab saud ces nkawd yeej pom, yog ploj ntais rau ib koog hav fab tshwm plaws rau sab nram qaum kev nram qab kev nram no xwb ua cas ho yog Suav Toog lawm. Tib tug mas ntshav los liab vog ho khaub ncaws ntuag tag li. Ces Suav Toog los mus tshwm plaws rau nram qab nram no ces Suav Toog thiaj li ntsia tuaj mus rau saum ob tsob niag ntoo saud ces yeej pom ob niag hluas nyob rau saud. Ces Suav Toog thiaj hais kiag rau ob niag hluas saud tias, Neb kav tsij nyob twj ywm saum ko nawb, tsis pub nqis los li ntag. Ces nyob twj ywm saum ko nawb, ces kuv nyob hauv no ib pliag zoj zog. Ces thaum no ces twb pib tsaus ntuj lawm lauj. Ces ob tug hluas nyob rau sab saud ces yeej nyob twj ywm sab saud ho Suav Toog ces yeej zaum txawb pes hauv qab tsob ntoo hauv zoo li Suav Toog sab sab tsis muaj ib lub zog li lawm ces Suav Toog txawm zaum txawb pes hauv ces tos nco ib nyuag pliag zoj thaum tsaus ntuj ntawd ces nyob rau hav zoov ces yeej tsaus ntuj lawm. Ua cas txawm hnov ib lub suab hu hu tim ntug zos tim tuaj ntag. Ces thaum hnov dheev lub suab ntawd hu hu tuaj ces ob tug hluas nyob rau saum siab zog saud txawm tig mus saib rau tim txoj nyuag kev uas lawv tuaj tim tuaj ua cas pom tib teg tsau ncig liab plis tim tuaj ho pheej hu tuav nkaus Suav Toog lub npe ntawd lauj. Ces pheej hu pheej hu pheej hu tuaj, ces ob niag hluas saud ces yeej pom teg tsau ntawd liab plis liab plis tuaj mus li ntag lauj. Ces taug taug kev tuaj mus ib nyuag pliag zoj xwb ua cas los mus ze zog ze zog zoo li yuav tuaj mus txog lawm li lauj. Ces thaum no ces lawv mloog zoo ces hnov lub suab khav khav lauj. Ces yog kiag tus laus uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv uas tus uas Suav Toog tuaj mus so rau hauv lub tsev hauv ntag. Ces hu rawv tuav rawv Suav Toog lub npe tuaj lauj. Ces thaum no ces Suav Toog yeej paub thiab yeej hais zoo rau tus laus tias txwv tsis pub ib tug neeg tuaj li. Ces Suav Toog yeej paub tias tus ntawd yeej tsis yog tus laus nawb, yeej yuav tsum yog ib tug dab tsi, ib tug sim zeej dab tsi. Ces Suav Toog thiaj li hais kiag rau saum ob tug hluas saud tias, Neb kav tsij nyob twj ywm saum ko nawb, tus tid mas tsis yog tib neeg nawb. Tos kom nws tuaj txog ze ze, yog tias nws tuaj txog ntua rau no es nws paub tias neb nyob saum ko es nws ntsia ntsoov taws yog nws teg tsau tuaj rau saum ko ces kav tsij tua xwb li ntag nawb, yeej tsis yog tib neeg lawm. Ua ntej thaum peb yuav tuaj ntawd ces kuv yeej hais zoo zoo rau tus laus, kom tus laus hais cov neeg nyob rau hauv zos kom tsis pub ib tug neeg tuaj li, mas tus tid mas yeej tsis yog neeg li lawm. Suav Toog txawm hais li no tag nrho rau ob tug hluas saud tag nrho, ces Suav Toog thiaj li mab mam tswj Suav Toog tus kheej, ces nce kiag mus rau pem qaum kev pem, ces nrhau plaws pem ces nyooj lawg ces rov qab ua tib tug txiv tsov, ces pluav zog zuav zog rau pem koog nyuag fab pem toj pem lawm ntag. Ces ua cas twb pliag zoj thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this tom qab no ntxiv xwb, ces lub suab hu ntawd txawm tuaj mus ze zog ze zog ces los mus tshwm plaws rau nrad tsis deb pes tsawg lauj. Thaj tsam li ntawm peb plaub qua tsev nram toj nrad xwb ntag. Ces pheej hu hu ntsia ntsia tuaj mus rau pem no, ces ncaj qha nrawm nroos mus ti nkaus hauv qab tsob ntoo hauv ces cia li mus nres hauv lawm. Ces xam rau ub rau no, thaum no mas yeej tuav rawv Suav Toog lub npe, tab sis mas tsis hnov Suav Toog teb li. Ces txawm tso kiag taub hau tuaj mus rau saum ob niag hlua saud. Ces ob niag hlua saud ntsia saud tuaj lauj, ua cas twb li mus qhov muag mas txawv txawv, ho ci ci, tab sis mas hais lus thiab ua tsoos tsho taw teg tsau ces yeej pom tsoos tsho mas yeej ib ce khaub ncaws Hmoob mas yeej zoo yam tus laus uas nyob rau tim lub zos tid li ntag. Tab sis mus ua cas ho paub tias ob tug hlua ntawd nyob rau saum tsob niag ntoo saud thiab no. Ces thaum no ces Suav Toog yeej hais zoo rau ob tug hlua saud tias yog nws tuaj mus txog ntua rau hauv qab es ntsia ntsoov paub tias nyob saum ko ces yeej tsis yog tus laus tid lawm, yeej yog ib tug sim zeej los ib tug dab dab tsi li lawm xwb, ces neb cia li tua xwb xwb li ntag. Ces thaum ntawd kiag xwb ces tus laus uas tuaj mus txog ntua rau qab tsob ntoo hauv ces txawm tsa taub hau ces tuaj mus ntsia ntsoov rau saum ob niag hlua saud ces yeej pom ob niag hlua saud zaum txawb pais saud ntag lauj. Ces tus laus hauv qab no cia li tsa ncauj hais kiag rau ob tug hlua saud tias, nqis los peb rov qab mus tsev os, tim zos muaj teeb meem lawm, kav tsij nqis los peb mus tsev mus sib pab. Ces pheej hais pheej hais li no rau ob tug hlua kom ob tug hlua cia nqis los mus li ntag. Tab sis mas ob tug hlua yeej tsis kam nqis li ntag lauj. Ces thaum no ces ob tug hlua saud siab tsis tawv txaus thiab, muaj ib siab pheej xav tias tsam ho yog tus laus ntawd tiag tiag thiab, tab sis ib siab mas ho xav txog Suav Toog cov lus. Ces ob tug saud pheej tsis tau luag yuav tua thiab nawb. Ces ua cas tos nco thaum ntawd xwb pom tshwm plaws teb tug tsov pem qaum kev pem los caws phawv los mus mos zog tus ntawd lauj, ces klooj rau puag nram qab kev puag nram u xwb lauj. Ces thaum uas tus tsov los mos zog tus laus ntawd nrad klooj rau nrad xwb ces ua cas ob tug hlua saum no mloog ua cas ho tsis hnov zoo yam suab tib neeg ho hnov tib lub suab mas quaj mas txawv tsis txawv mlig mlig mloog mloog rau puag nrad xwb lauj. Ces thaum no ces ob tug hlua ces yeej tsis tau luag li lauj. Tsaus ntuj thiab ces tsis pom khav tias nrad xyov mus rau nrad zoo li cas li lawm. Tsuas hnov tias hav khaub ces rij rij ruaj rhuaj ho zoo li tej ntoo uas cov loj caj npab loj tes taw tej no ces dam tab nqag to rau puag nram kab hav puag nram u xwb ntag. Ces nrov pheej nrov nrov li ntawd rau puag nram u ntev loo thaj tsam ntawm 10 tawm nas this. Ces mam hnov tus tsov nyooj lawg ob peb suab puag nram kwj ha nrad, ces mam los mus tshwm plaws rau pem no. Ces thaum los tshwm plaws rau pem no ua cas ho yog Suav Toog lawm. Ces Suav Toog mam tsa taub hau tuaj mus rau saum no, ces mam hu ob tug hlua ntawd kom ob tug hlua nqis los mus. Ces thaum no ob tug hlua saib zoj ub yog Suav Toog lub suab tiag tiag lauj. Ces ob tug hlua mam nqis los mus txog ntua rau hauv no, ces saib ua cas Suav Toog tib tug mas ua pa sim soom zoo li sab sab, tab sis mas tsaus ntuj ces tsis tshua pom khav pes tsawg nawb. Tab sis ob tug hlua ntawd yeej mloog tau tias zoo li Suav Toog sab sab, ces ob tug hlua ntawd thiaj nug Suav Toog tias ua li cas, puas hauj lwm puas tau tag thiab tus nrad zoo li cas lawm. Ces Suav Toog tias tsis ua cas lawm, peb rov qab mus tsev tso, tag kis peb mam tuaj saib. Ces ob tug hlua ntawd nrog rau Suav Toog lawv thiaj sawv daws rov qab mus rau puag tim zos tid lawm. Ces mus txog ntua rau tim zos tid ces mam li los rauv taws cig lam luag hauv tsev mas saib Suav Toog ua cas tib tug mas ntshav los liab vog ho. Ces Suav Toog tej tes thiab tej khaub ncaws ces ntuag tag, tej plhu tej caj npab ces mag khawb ces to tej kab mas liab ploog xwb ntag lauj. Ces Suav Toog ces tib tug sab sab, ces thaum no ces tus laus thiaj muab ib lub lauj kaub coj los rhaub dej tsuag tsuag tag ces mam muab ib txoj phuam coj los ntub ntub, ces kom ob tug hluas ntawd pab los mus so Suav Toog tsuag tsuag tag nrho. Ces zoo li Suav Toog sab sab ces lawv txawm kho tau chaw ces kom Suav Toog mus pw lawm. Ces Suav Toog txawm tsaug zog ho hmo ntawd ces ob tug hluas ces twb tsis tau luag mus tsev lawm, ces cia li nrog tus laus thiab Suav Toog pw ntawm tus laus lub tsev. Ces pw ib hmos tag kis kaj ntug los Suav Toog yeej tsis hnov na, sab sab ces yeej tsis xav sawv yeej tsis hnov li. Ces twb pw pw txog ntua rau yav 9 moos 10 moos ntawd ces Suav Toog mam nti nti, ces Suav Toog mam sawv los ua cas hnov ib ce mob mob sab sab kawg nkaus. Ces thaum no Suav Toog yeej tshaib plab ces Suav Toog thiaj li kom tus laus ntawd los mus ua ib qho mov rau Suav Toog noj tso. Ces txawm ua ib qho mov tsuag tsuag tag nrho ces Suav Toog noj tsuag tsuag tag nrho ces muaj zog lauj. Ces Suav Toog thiaj mam piav hais qhia rau lawv tias tus uas pheej los mus coj lawv cov neeg ces Suav Toog muab tom tuag rau puag nram kwj ha puag tim sab roob puag tim lawm. Ib pliag zoj no es txhij ob peb tus hluas khov kho thiab nqa neev nqa phom thiab nqa riam es Zuag Toog mas coj los mus saib. Ces noj tshais ntawd tag nrho, ib qho mov ntawd tag nrho ces ib pliag zoj ntawd ces tus laus txawm pais thov mus txib tau ob peb tus hluas hauv zos cov khov kho, ces nqa riam nqa phom nrog rau ob tug hluas uas nag hmo nrog Zuag Toog lawv mus thiab tus laus ntawd ces Zuag Toog los sawv daws txawm mus. Ces lawv tuaj mus txog ntua rau tim leej ncov roob tid, ces saib zoj rau puag nram kwj ha nrad ua cas cov ntsuag ntoo uas loj caj npab loj ces puab ncej puab tes taw ces nram tag rau puag nram ub lauj. Ces lawv sawv nrawm mas nqis nrawm nroos nrawm nroos mus ti nkaus rau puag nram kwj ha nrad, ua cas pom tib tug txiv thais liab mas txawm txawv tuag tib tug mas los ntshav liab vog tiag xwb ntag. Saib zoj kiag rau ntawm tus txiv thais liab ntawd ib sab caj dab ua cas pom plaub tug kaug niam khoob plaub lub qhov loj thaj tsam plaub tug li tes lawm, khoob lug rau ntawm caj dab ntawd ntag. Ces twb yog nag hmo Zuag Toog uas tib tug tsov muab xo ntag na, ces thiaj li tuag ntawd lawm. Ces cov laus saib saib ua cas yuav txawv tag npaum li. Yeej tsis zoo ib yam cov liab, cov dais, cov liab twm hawj, cov liab hav zoov liab qus ntawd li lauj. Tib tug mas txawv txawv ib ce plaub lub dub, tuaj ib tug ko tw thiab ntag. Tab sis tib lub taub hau mas muaj ib tsom muaj ntsis zoo yam taub hau tib neeg thiab. Uas saib kiag ntawm lub qhov ncauj ua cas tib lub ntev ntev muaj ntsis zoo yam qhov ncauj aub thiab mas, txaus ntshai tsis txaus ntshai mas yeej tsis muaj leej twg tau luag txav mus ze li lauj. Ces Zuag Toog thiaj hais kiag rau lawv tias, txhob kov lauj, saib twb yim li no xwb, kav liam nws nyob nws no, kov tsis tau, kov tsis nyog tej yam tsiaj phem li no, kav liam cia nws nyob nws no xwb. Ces lawv sawv daws txawm saib ntawm ib nyuag pliag zoj tag, ces sawv daws thiaj rov qab los rau puag tim zos tim no lawm. Ces thaum lawv los mus txog rau tim zos tim no ces tus laus ntawd mam li los mus hais rau cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos tias, tsis muaj dab tsi lawm, Zuag Toog tuaj mus pab tau lawv tag lawm ces nyaj tsis txhawj dab tsi lawm, mus liaj mus teb los nyaj tsis muaj teeb meem dab tsi, sawv daws yuav mus dab tsi los nyaj tsis txhawj lawm, es yuav mus hauj lwm qhov twg los mus tau lawm. Ces txawm hais li no tag nrho rau cov neeg nyob rau hauv zos hauv. Ces thaum lawv los mus txog rau tim zos tim no, ces muaj ib tug hluas uas nrog lawv mus saib ntawd lauj, ces nws txawm xav twb yws rau hauv siab tias, ub, tus tsiaj tid tib tug zoo li ntawd, yog tias nws mus dawj tau cov niag rau tes, ib tug kaus hniav li ib qho tawv dab tsi, es nqa los mus khaws cia los mus teev hawm, ua tshuaj ua khawv koob pov hawm pov yawm ntshe yuav zoo npaum. Ces nws txawm xav twb yws tib tug zoo li no lauj, ces nws yeej tsis qhia leej twg li ntag. Ces twb los mus nyob hnub ntawd ib hnub txog ntua rau yav tsaus ntuj tsawv tsawv ntawd, ces tus hluas ntawd txawm khuam tau ib rab nyuag riam rau nram nruab, ces txawm npaj tawm tuaj mus rau tim sab nyuag roob tid. Ces thaum tus hluas tawm tuaj ces tus hluas kuj nqa tau ib teg tsaus thiab tab sis mas tsis tau tawm na, yeej tuaj maub tsaus ntuj tuaj mus xwb, tawm tsaus tsam ces cov neeg nyob rau hauv zos ho pom thiab. Ces tus hluas ntawd txawm tawm dhau plaws ntawm ntug zos ntawd rau puag nram kwj ha puag nram ub lawm lauj. Ces tus hluas ntawd thiaj li tawm tsuag zis kiag rau nws tes tsau ntawd ces mas cig lam lug ces nws mas nrawm nroos nrawm nroos tuaj mus tshwm plaws rau tim lub ncov roob tid ces nqis kiag mus rau puag nram kwj ha nrad. Ces mus txog ntua rau nrad ces ua cas saib zoj ntawm qhov chaw uas tag kis no lawv tuaj mus saib tus txiv thais liab ntawd ua cas tsis pom tus txiv thais liab ntawd lub cev li lauj, cia li pawv li lawm. Twb lub cev loj li loj xwb ua cas cia li pawv li lawm. Ces thaum no ces tus hluas ntawd ib ce xob vog ntshai lauj, xav zoj tias yog ua cas ho zoo li ntawd lauj. Ces thaum no ces tus hluas tsis tau luag lauj, ces nrawm nroos khiav rov qab los mus tsev ntawd lauj. Ces nrawm nroos los mus ho hnov zoo li dab tsi pheej khiav tig tig tus toog caum tus hluas qab los mus thiab lauj. Ces thaum no ces tus hluas ces ntshai tsis ntshai ces nws tes tsau ces yeej tsis nco qab khaws li lauj. Ces nws twb tuag thaum twg ho twb muab pov tseg thaum twg ces nrawm nroos khiav los mus xwb ces khiav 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 los mus ib pliag zoj ces mam los tshwm plaws rau tim ntug zos tim no ces thaum tus hluas ntawd khiav los tshwm plaws ces ua tib tug txog siav qhi ho txawv tsis txawv ces cov aub nyob rau hauv zos ces tom ntsog qees tuaj mus rau puag nram ntug zos ntawm no. Ces tom tuaj mus tshwm plaws rau nram ntug zos ntawm no ua cas ho yog tus hluas ntawd xwb ces cov aub mam li ntsiag zom zaws lawm. Ces thaum no ces tus hluas ntshai lauj, ces los mus txog ntua rau pem tsev ces yeej tsis tau luag mus qhia cov neeg nyob rau hauv zos thiab lauj. Ces los mus txog ntua xwb ces tus hluas ntawd cia li los mus mob lauj. Ib ce fws tag ib ce fws tuaj ces tshee na ho Ntshai ntshai yeej tsis tau luag li na. Ces twb tug tshee na ho zoo li cov neeg ua npaws muaj mob ces tshee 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 ib hmos tag kis ces tus hluas ntawd cia li tuag li lawm. Ces thaum no ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv los yeej tsis paub tias ua cas rau tus hluas li na. Thiab thaum tus hluas tawm mus los tus hluas yeej tsis qhia tus hluas niam txiv thiab. Ces thaum rov qab los mus los yeej nyiag kev qhib qhov rooj ces rov qab los pw xwb ces niam txiv yeej tsis paub tias ua cas rau tus hluas ntawd li. Ces thaum no Suav Toog los kuj tsis paub, Suav Toog mas ho tsis tau kawm cov khawv koob uas los mus saib los mus cawm neeg li no thiab na. Ces Suav Toog kuj pab tsis tau thiab kuj tsis paub tias ua cas li. Ces thaum no ces tus hluas ntawd cia li tuag tib tug zoo li ntawd. Ces lawv sawv daws tsis pom qab ua li cas ces cia muab ua dab ua qhua tsuag tag nrho muab zais lawm xwb. Ces thaum no ces tus laus ntawd thiaj li hais kom cov neeg cov txiv tsev uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv sawv daws tuaj mus pab txiav ntoo es ua ib lub tsev rau Suav Toog es Suav Toog yuav los mus nrog lawv nyob rau hauv lawv lub zos hauv, vim Suav Toog twb tuaj mus pab tau lawv tua tau tus tsiaj phem ntawd lawm. Ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv kuj zoo siab thiab ces lawv sawv daws thiaj li tuaj pab txiav ntoo, ces tuaj pab phua xyoob txiav ntoo ces tuaj mus ua tau ib leeg tsev nyob ze rau nram qab zos nrad ces ua tau ib leeg tsev kuj tsis loj pes tsawg rau Suav Toog. Ces Suav Toog thiaj los mus nrog lawv nyob rau hauv lub zos hauv lawm. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no los yog ntu peb ntawm no, kuv kuj yuav muab tham los xaus tso tseg li no ua ntej tso. Es thaum nej mloog tag lawm vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej yuav tau txais txoj kev lom zem los ntawm txoj kev piav tham mloog dab neeg li no tsis ntau los tsawg lawm. Es nco ntsoov hais tias txoj kev tham mloog dab neeg li no, peb tsuas tham los mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb. Es txhob xav dab tsi ntau, thaum nej mloog tag yam twg zoo los khaws coj mus xav xwb, yam twg tsis zoo los muab tso pov tseg. Es peb mloog ua kev lom zem xwb, txhob coj mus ntaus nqi dab tsi ntau. Es yog leej twg mloog tag ho nyiam thiab xav mloog ntu plaub txuas ntxiv mus no los thov pab nias like nias share thiab subscribe tau kuv rau kuv tus YouTube channel ntawm no. Es kuv yuav npaj mus dhia mus tshawb tej lub ntsiab lus kom zoo zoo coj mus txuas ntxiv rau ntu plaub tuaj tham rau peb mloog txuas ntxiv mus tom ntej no. Ua tsaug.